Dokmoka rongsopi kangthurponji aphan pura Dokmoka Municipal Board atum achiklo jonvang kelongpon medu atangka pen room nerkep ahem kekimponji aphan Dokmoka Municipal Board Chairman Prahalad Timung arideng pen hem anujok kesompon. Pini Aru niphai 21 arni Dokmoka Municipal Board atum Dokmoka rongsopi angbong along room nerkep ahem kimi kekimponji aphan pura hem anujok kesompon. Dokmoka Municipal Board Chairman Prahalad Timung arideng pen bangso hem anujok kesompon along Mahamaya VDC Chairman Rajesh Teron, Mahamaya BJP Mondol Amaiphu Purno Ingti, Ward Commissioner Sarlongki Tisso, Vice Chairperson Rebecca Ingtipi atum pen danglok, penang an Municipal Board staff atum pen danglok, tebok terai manpeng kedo abangphu atum chetongdun rinti. Bangso ahem kekimponji aphuthak Dokmoka Municipal Board Chairman Prahalad Timung ahin pen kethanpon lake Municipal Board pen achiklo jonvang kelongpon medu mate revenue atangka pensi kimrangponpo. Lapen bangso ahem kekim kerang chiklo ejon angbong kepatangponji aphan bor-iponpo pusi thanpon. Kesong abangke nelitum Dokmoka Municipal Board laso revenue atangka pensi mane laso anujok pulo-at ahem aphan pu panongsi pini laso anujok pasongponlo. Pon domek. Mane barikha ta nanglelo apot. Lasi nelitum mistri atum pen lasi chingki chethanlo, lasi chiklo ejon angbong nahok pen nami tangvek nangji pu alamsi nelitum pu. Anke mistri atum ta bang lamchang nangchipi, nelitum chiklo ejon pen patangvekji. Lapen bangso ahem kimrang patang-et pen aphi kulat kachobiji atum aphan amen kachethap alo hangsi bang nerkep abangphu bangphi atum aphansi piponpo pusi thanpon. Dokmoka Municipal Board along lapuson ason ason kachingthur asai kedengpon long aphuthak Dokmoka Municipal Board Chairman Prahalad Timung ahin pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, KAAC Chairman Raju Tisso lapen EM Lunsing Teron aphan kachoro pajirpon. Report si pen mane labangso alanglitum ke alangli Timung Sangho sitame chairman chodet pen theklonglo, nelitum sitame ladak kedamtang haladak jitu club along pusitame alanglitum kekimpon pangcheng-etlo lapen pini lasonthotsi ladak sitame la bojar arlo jitu kar la non dokan akimi kangpuji aphan labangso building ta pini anujok somponlo, lasi alanglitum keklem kedam kadokave non mat ke meponsen sonsi theklonglo la. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.